Senneng-sennengngan kalabân orèng binè' sè raddhin. Mon ta' raddhin èpèlè sapanèka. Tantona orèng lakè' panèka mèlè orèng binè' sè raddhin. Masa' mon bâ'-jubâ' èpèlèya? Aghâ' cong-kacong panèka mon ghâ' la bâkalla. Din, Pak, can engko' sè raddhin. Mon can bânnè ta' tao ghi' bânnè bânnè sè binè'. Engko' sè abinè. Dhâddhi raddhin panèka ponapa ca'èpon sè abinè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa murabbi ruhina, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'du, hadratil kurama, para alim, para ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, langkong-langkong salan sè molja Ki Haji Baihaqi, salang Al Ustadz Imam Baihaqi, sareng sadhâjâ tokoh-tokoh masyarakat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ undangan, hadirin hadirat, para mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân, rombongan pangantar mantan lakè' dhâri Bhira Tèmor, teppa' ka tatangghâ panèka. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus ketua rombongan, tarètan Al Ustadz Fathur Rahman selaku kepala desa Bhira Tèmor, sè sadhâjâna, baik pangantar putra otabâ putri, rèng seppo, lakè' otabâ binè', sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pejabat pemerintah, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Tamburu Dâjâ, sareng sadhâjâ staf-stafèpon, bawahan-bawahanèpon, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân. Sè partama, ngèrèng areng-sareng asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ èpastè tong ètakdir sareng Allah kaangghuy apol-kompol è tempat ka'dinto. Sè insyaallah tempat ka'dinto samangkèn teppa'an èparèngè rahmat sareng Allah, èparèngè maghfirah sareng Allah, sè maghfirah sareng rahmat ka'dinto èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, khusussa Bapa' tuan rumah, ghi ka'dinto Bapa' Amin sareng rajièpon, karna sè andi' acara panèka. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ namong ponapa akan melengkapi dhâbu-dhâbu sè ampon lastarè èdhâbuwaghi ghellâ', karana dhâri kedua belah pihak, samè saos dhâri pangantar bhisan lakè' otabâ dhâri pihak penerima mantan binè', ampon la rèng-sabhârâng sè èkadhâbu. La cokop bânnya' sè èkadhâbu, dhâddhi dhân kaulâ karo bâ'-nambâ'na bisaos. Dhâbuna ghellâ', ca'èpon dhâddhi orèng lakè' soro jhâ' nyama' ngalana dhibi'. Apa panèka la ghântheng panèka mon ètoro' panèka. Mon pas ètoro' panèka sèttong panèka bhâi. Ampon marè. Dhâddhi rèng lakè' jhâ' theng-maghântheng toro', jâgâ kalakè'anna, pateppa' dhâddhi rèng lakè', angghuy kalakè'anna, mon lakè' palakè' ongghu, Cong. Can bu-dhâbu rèng seppo lambâ'. Èangghuy ongghu bân sè mantan lakè', bân sè mantan laju panèka, dhâbu panèka, "Abâ, napa ghi' ta' bâdâ polè? Marè panèka." Dhâddhi, dân kaulâ namong nambâ'âna dhâbu-dhâbu sè ampon lastarè èkadhâbu ghellâ'. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, olama adhâbu, "Maqsudun nikah tsalatsah." Tujuan orang berkawin itu ada tiga. Olama ada dua versi, ada dua pendapat. Olama yang satunya, olama fikih mengatakan lain, olama tasawuf mengatakan lain. Cuma sama-sama tiga. Yang lain yang mana? Yang lain yang nomor satu. Bân kaulâ èghilirè dhâddhi mon èpacampo panèka, karena beda pendapat di antara olama fikih sareng olama tasawuf, mon èpacampo bânnya'an bâdâ empa'. Padâ tello' mon dhâbuna, olama fikih mengatakan maqsudun nikah, otabâ niyatun nikah tsalatsah. Nomor sèttong nèka, nomor duwâ' nèka, nomor tello' nèka. Kèng dhingghâl ècongngo' robâna laèn. Olama fikih mengatakan lain, olama tasawuf mengatakan lain. Kaulâ nambâ'âna nèka kaulâ, ta' onèng sè arapa mennit marèna kaulâ toron. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, olama fikih mengatakan maqsudun nikah tsalatsah. Tujuan orang berkeluarga itu ada tiga. Niyatta orèng abinè nèka bâdâ tello'. Nomor sèttong napa? Ca'na olama fikih, at-tamattu bil mar'atil jamilah. Neng-sennengngan kalabân orèng binè' sè raddhin. Mon ta' raddhin èpèlè sapanèka. Tantona orèng lakè' panèka mèlè orèng binè' sè raddhin. Masa' mon bâ'-jubâ' èpèlè, yâ? Aghâ' cong-kacong panèka mon ghi' ghu-lagghu abhâkalna. Raddhin, lo, Pa'. Can jhâ' engko' sè raddhin. Mon can bâ'na, yâ ta' tao jhâ' bânnè bâ'na sè abinèya. Engko' sè abinèya. Dhâddhi raddhin panèka ponapa ca'èpon sè abinèya. Dân kaulâ andi' tatangghâ, Pa'. Wah, orèng sakampong panèka nyalè kabbhi ka binèna. Tapè sè lancèng ngoca', "Engko' mon bânnè jiyâ, ko' ta' abinèya, buktèyaghi, sè kasta sè tebbu, yâ." Èngghi embu' ka sadhâri tako' kasta, èpabinè'è, Ma'. Sala orèng jhâu, orèng kamma can sareng Blumbungan ka'issa'. Kaulâ dhibi' sè ngater. Ghi' kaulâ lakar nyongngo', jhâ' ta' raddhin ongghu. Tapè mon can lancèng raddhin, napa kacaca orèng laèn? Biarkan anggong, apa nama, anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu, jhâ' na'-kana' mangkèn. Ta' èngghi, kan? Biarkan orang 1000 orang bilang, "Ini jelek, ini jelek." Wong saya yang memakai kok. Kamu kan ngapain kamu usil sama pilihan saya? Oh, iya kan? Tidak usah usil, yang pakai ya saya. Sè ngangghuy ya kaulâ. Ta' kellar kaulâ mangkèn. Èngghi, kan? Ngako napa enten? Yâ kaulâ èngghi, padâ ta' kellar, padâ ngabâs kèya. Kèng mènta sapora ka Allah. Duh, ya Allah. Ma' dâ' iyâ kana. Dhuli ngongghu sapanèka. Mon rowa ta' ngabâs, ghi' pola apèndhân. Aduh, ya Allah, ma' dâ' iyâ kana. Apa ro kana nyaman kana. Ah, wai. Paham nèka, Mas? Dhâddhi nomer tello', otabâ nomer duwâ' padâ nèka. Nèka, jhâ' bâs-abâsan. Marèna kadhi ponapa, ya Rasul, mon ta' ollè ngabâs? Lambâ' Rasulullah panèka adhâbu, la marè onèng Rasulullah nèka ka Ibrahim ghulâ bân sampèyan la onèng. Maka Rasulullah panèka adhâbu, "Mon bâ'na ngatalè orèng binè', fa a'jabatka," dhâbuna Rasulullah, "fa'ti ahlaka, fa innal bud'a wahidun." Mon bâ'na ngatalè orèng binè', Cong, yâ, ommat orèng Tamburu Lao', Tamburu Dâjâ, orèng Kobana, orèng Bhira Tèmor, pas orèng binè' ghellâ' ta' makabâbâ ka bâ'na, ta' bisa bâ'na matana jhâlâlâdhân malolo, pèkkèr la ta' ghellem èlang, rowa malolo sè jhelling. "Fa'ti ahlaka," dhâbuna Rasulullah. Molè, yâ, ka binèna. Lakonè binèna rowa. Sar-osar binèna. Rassaè dhi'-andhi'in. Polana rèng-bhârâng rèng binè' jiyâ sè andhi'in rowa bân dhin binèna, jâ rowa padâ rassana. Dhâbuna Rasulullah, "Enjâ' ta' paè andhi'in bâ'na, pagghun padâ rassana. Mon arassa ngrènyeng, iyâ makè dhin binèna ngrènyeng kèya." Apa? Jâ' dhâbuna Rasulullah nèka, Mas, ta' masalah, adâ'-adâ'. Paham, dhâggi', maghi? Dhâddhi dhâbu Rasulullah manabi panjhennengngan ngolatè sèttong orèng binè', pas kasambu ka atèna sampèyan, ma' ta' kabâbâ ka atèna sampèyan, enga' malolo, terbayang malolo ka kaorbhân orèng ghellâ' rowa, "Fa'ti ahlaka," dhâbu Rasulullah, "fa innal bud'a wahidun." Rassaè binèna, kapolong tèdung binèna, karana dhi'-andhi'na rèng binè' sè akandhi'i bâ'na jârèya bân dhi'-andhi'na rèng binè' sè rowa sè ghellâ' rowa padâ rassana. Dâ' bhidhâna. Iyâ, palèng sè bhidhâ karo kèsèngnga, ma'. Iyâ, mon kèsèngnga, iyâ ta' padâ. Oh, dimma bâdâ kèsèngnga padâ? Mon pas kèsèngnga padâ, iyâ kè bânnya' kalèro anu, bânnya' kalèro pakaè sanan. Bâh, ta' rèng saku ta' ngendi', bâdin bâ'na. Oh, dhâddhi bân Allah èpabhidhâ kèsèng panèka. Kèsèngnga Fatimah bân kèsèngnga Zainab bhidhâ. Kèsèngnga Abdullah bân kèsèngnga Abu Bakar bhidhâ. Mon pas papadâ, ma'. Abu Bakar bân Abdullah padâ kèsèngnga, robâna padâ. Dâteng lakèna Fatimah. Oh, tang lakè. Enjâ' arèya tang lakè. Enjâ' tang lakè. Atokar, ma'. Bân Allah ta' èpapadâ. Alhamdulillah. Kèsèng ta' èpapadâ bân Allah. Kèsèng Abdullah kata panèka, kèsèng Abu Bakar kata panèka, kèsèng Muhammad kata panèka, dâ' nèka sè binè' Fatimah kèsèngnga kata panèka, kèsèngnga Zainab kata panèka, kèsèngnga Eni kata panèka, dhâddhi ta' sala adhu. Dhâddhi mon bâdâ rèng ngoca', "Oh, bhâjâ' bingko' saku tang binè," ghânèka lècèk, ghânèka lècèk. Ta' parcajâ, jhâ' kèsèngnga ta' padâ, ma' ngoca'. Èngghi mon dhâng peddhâng, èngghi mon tang petteng, abâ, terros kabâuna ta' padâ orèng nèka. Dhâddhi ghulâ ta' parcajâ, kadhâng. Jhâ' orèng petteng makè, jhâ' ghulâ binè ghulâ polong bân nèka. Bi' ghulâ saku binè ghulâ, èlakonè mon jhâ' neng-kenneng makè. Awâ ghi' dhika talècèk ghânèka, lècèk ghânèka. Ghulâ ta' parcajâ, tan. Bâuna orèng nèka ta' padâ. Wah, pas nan padâ, can sè ghellâ' kèsèng nèka padâ-padâ kèya berarti. Paham lagi? Nomer tello', otabâ nomer dua. Samangkèn sè terakhir. Pas toron pas dâpa'. Nèka la jam 8.30 mangkèn. La cè' narè. 9.30, ma'. 10.30, para' duhur. Apaan? Sè dhi-budhi mangkèn. Kè laon-laonan. Bismillahirrahmanirrahim. Sè nomer tello'. Otabâ sè dâpa'aghi nomer empa' lampon èpakabung can sè ghellâ'. Maksudun nikah, otabâ niyatun nikah, la nèka al-waladus shalih yad'u lahu. Ngambri keturunan ana' sè shaleh, sè tujuan andi' ana' shaleh panèka sobung laèn kaangghuy ma' pola kalabân rahmatta Allah, mon abâ' matè bisa adu'aaghi abâ' sapanèka. Coma du'a-du'a ponapa ana' shaleh panèka ta' cokop du'a malolo, ma'. Kodhu lambânin usaha. Karena parèntana aghâma, parèntana Allah panèka èpakon usaha zahiran wa batinan. Usaha zahir jhughân laksana'aghi. Contona kadhi ponapa? Manabi terro andi' ana' shaleh, andi' ana' pasakola sapanèka. Lastarè pasakola kellas 6 MI, pamondhuk. Kassa' èajhâri, ma', èajhâri kassa'. Ta' osa soro sampèyan, kor la ghellem pernah bâdâ è pondhuk, empon malè sampèyan. Tugassa sampèyan koro ngèrèm dâ' polè. Ta' osa nya-tanya'aghi, bân dâpa' ghân dimma la, na', pangajhârna. Ta' osa. La bâdâ ngurus kassa'. Onèngan bân sampèyan sala sè ngurus. Ta' osa. Sè pentèng la pernah bâdâ è pondhuk. Ampon, sampèyan nèka tugas karo sèttong, ngèrèm. Dâ' polè. Kor jhâ' sakejjhâ', ma', carana andi' ana' shaleh panèka. Pas mo abit, mon mangkèn la bâdâ la pa-napa, la ta' ghâ' lambâ'. Mon ghi' sampèyan lambâ', ghulâ ghi' mondhuk. Lè nèka tadâ' bâtessa. Jhâ' rèng tadâ' sakola'an, bâdâ sakola'an ghi' la ta' patè paksa kassa'. Mon mangkèn jhâ' la bâdâ sakola'an, kalowar MI, panèka maso' MTS, MTS 3 taon, MA 3 taon, èpangabdi 2 taon, dan nèka insyaallah 8 taon. Insyaallah nèka la bâdâ ma'-ngramang kaangghuy bisa dhâddhi ana' sè sholeh, insyaallah. Kalabân idinna Allah, tanto sakalè. Nomer duwâ', mon terro andi' ana' sholeh, èngghi du'aaghi bân sampèyan, Ma. Sampèyan sebagai orèng seppo, la nèka sè lakè' mon tengnga malem jâgâ. Nyo'on ka Allah, "Ya Allah, abdhina andi' ana' tello', Ghustè. Lakè' duwâ', binè' sèttong, otabâ lakè' sèttong, binè' duwâ', Ghustè. Nyamana sèttong nèka, duwâ' nèka, tello' panèka, Ghustè. Ka'dinto rèng parèngnga ajunan, Ghustè. Padhâddhiyâghi ana' sholeh bân sholihah, Ghustè." Asojud sampèyan ka Allah. Asojud ka Allah. Rèng towa lakè' sadhâjâ. Orèng towa lakè' jhughân rèng towa binè. Mala bâdâ sabâgiyân la nèka sè palèng mandhi ca'na nèka tapana rèng towa binè. Sè palèng mandhi. Mala bâdâ sèttong ulama la nèka andi' apa napa andi' lalampa'an. Andi' kalakowan, manabi ampon ngantang bubut, sè nyaè panèka, ghân ngantangnga bubut sampè' lahir panèka apowasa. Dhâddhi sekitar 9 bulân pasana. Nyo'on ponapa? Èngghi nyo'on ka Allah, mandhâr ana' sè èghândhu' panèka dhâddhiyâ orèng sè sholeh. Alhamdulillah. Carèta sapanèka, sadhâjâ pottrana sè èghândhu' panèka, panèka dhâddhi orèng alèm sadhâjâ. Alhamdulillah. Kèng panèka malarat. Berrâ'. Terutama orèng nè-tanè. Anapa ma' berrâ'? Polana ghu-lagghu ghi' èrèpot bân sè ngarè'. Jhâ' èpangarè' bân sampèyan, Ma'. Jhâjhâl jhâ' pangarè', apa tapa malolo, insyaallah kellar. Ghi' la sapanèka bâgiyân tèngghi. Tinggal, kala' ghân lal kellar kaos. Kellar maca Yasin, maca Yasin, pottrana panèka. Ding marè maca Yasin, sonnaghi ka Allah Ta'ala, "Ya Allah." Dâremma orèng ngemmès kassa sampèyan mator ka Allah. Pangennes, "Ya Allah, abdhina andi' ana', Ghustè. Rèng parèngnga ajunan ka'dinto, Ghustè. Padhâddhiyâghi ana' sholeh, Ghustè." Sojud ka Allah. Mon palpa sampè' nangès sampèyan. Sakalèyan mangkèn ghi' bhender, Ma'. Bhender. Tèka kodhu sayasinan. Sonnaghi ana' panèka mandhâr dhâddhi ana' sè sholeh. Insyaallah. Tadâ' kalakowan panèka, "Innallaha la yudhi'u amala amilin," dhâbuna Allah. Allah Ta'ala ta' akan menyia-nyiakan kalakowanna kabulâna, insyaallah sadhâjâ kalakowanna sampèyan bhâkal kaparèngan sesuai kalabân kerja keras panjhennengngan sadhâjâ. Insyaallah. Tapaè panèka ana' panèka, insyaallah sesuai kalabân parjuwanganna sampèyan, ana' lakè' otabâ binè', insyaallah dhâddhi ana' sè sholeh. Sè nomer duwâ', mon terro dhâddhi ana' sholeh polè, manabi panjhennengngan aghâdhuwân orèng seppo, bhâghus orèng seppo panèka ampon sobung omor apa ghi' bâdâ, panèka parhatènè orèng seppo panèka. Tako' panjhennengngan aghâdhuwân orèng seppo, la seppo, parhatènè sènga' orèng seppona panèka. Mangkè duka kadhi ponapa, sènga' jhâ' sampè' ghighir sampèyan. Parhatènè terros. Sènga', sènga', lho, sènga'. "Birru aba'akum," dhâbu Rasulullah, "tabirrukum abna'ukum." Parhatènè rèng towana bâ'na jârèya. Lamon parhatèn ka rèng towana, bâ'na bhâkal èparhatènè bân ana'na. Pasèra-pasèra sè aghâdhuwân orèng seppo, kadhâng bâdâ orèng seppo panèka la ngalolè, la kalowar non-ghâlânon, la ataè kennengnganna, ghighir sapanèka. Panèka jhâ' sampè' panjhennengngan ghighir, Ma'. Jhâ', jhâ'. Parhatènè terros. Parhatènè terros. Insyaallah, bâlessan dâri Allah bhâkal mangalir dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, terutama manabi panjhennengngan ampon sèdhâ. Acarèta sakejjhâ', macarèta pas toronna. Lambâ' ghi' zaman Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, bâdâ sala sèttong panèka ommaddhâ acabis ka Sayyidina Umar. Nèka carètana orèng seppo andi' orèng seppo polè. Artèna, bâdâ sèttong orèng la abâk towa, ghi' andi' orèng seppo. "Assalamualaikum," dhâbuna Rasulullah, dhâbuna sè tamoy panèka. "Waalaikumsalam." "Toju', toju', toju'," dhâbuna Sayyidina Omar. "Èngghi." Tor lekkas, abdhina terros mamator ka'ènto. Apa? Abdhina andi' rèng seppo binè', iyâ marèn. Rèng seppo binè' abdhina ka'ènto ta' padâ sareng sè biyasa orèng seppo laènna. Apa sè ta' padâ? Manabi orèng seppo abdhina ka'ènto nèkana hajhât, ka'ènto ta' metto Sayyidina Omar, manabi ta' nongko' ka bâu bâdân kaulâ. Subhanallah, bâdâ kata nèka ghi. Mon pas bâdâ panèka, naudzubillah, tèngghi. Orèng seppona panèka manabi ta' nongko' ka bâuna ana' lakè'en, cèthagghâ panèka ghâbây kategghudan, panèka ta' bisa nèkanè hajhât. Èngghi jhâ' la nongko' ka panèka, ma'. Èngghi soko sè duwâ', cèthagghâ ghâbây panegghudan, èngghi manabi aghili-ghili ka pa-napana, ghi la ta' osa kabâlâ. Nèka carètana lambâ' ghi jhâman Sayyidina Omar. Sè ètanya'aghi bâ'na apana? Dhâbuna Sayyidina Omar. Sè ètanya'aghi abdhina panampa ampon ngeppo'en. Panampa ampon ngeppo'en pangladhin abdhina dâ' ka pangladhinna orèng seppo bâdân kaulâ. Karna abdhina enga' mostè abdhina kirimin ghi' kènè' padâ ataè ka rèbâna embu', padâ ataè ka embhânna embu'. Bâ' ampon ngeppo'enna pangladhin abdhina dâ' ka embu' abdhina. Nèka partanya'anna tamoy Sayyidina Omar panèka. Napa dhâbuna Sayyidina Omar? "Engko' ta' tao. Ngeppo'enna bân enjâ' iyâ engko' ta' tao. Karo engko' sè ètanya'aghi ghun sèttong." Èngghi ponapa? Embu'en bâ'na lambâ' sè ètaè'en bân bâ'na abâlâ ka sapa'an? Bingung saya jawab. Embu'en bâ'na lambâ' sè ètaè'en bân bâ'na abâlâ ka sapa'an? Èngghi ta' abâlâ, Ghustè. Palèng karo ngoca', "Adhu, kacong, ya la ataè polè." Kan sanèka tangghâ, kan? Adâ' embu' panèka la mabâlâ ka tatangghâ, tang ana' ghellâ' ataè ka embhânan, tang ana' ghellâ' akemmè salanèng bânnya'na orèng, ta' tao katodhusa orèng. Adâ'. Embu' panèka. Ya embhân dhibi' satèya dâgâ ka engko' ya abâlâ satèya. Ya ghânjiyâ bhâi bân la ta' padâ. Dhâddhi, manabi panjhennengngan sadhâjâ aghâdhuwân orèng seppo, terutama ampon sè la ta' patè sehat, mènta ladhin sadhâjâna, kèmanè pong ghi' bâdâ, paratènè. Dhân kaulâ, alhamdulillah, lambâ' ghi' bâdâna almarhum Nyai Syafiuddin Tamburu Tèmor Songay. Dhân kaulâ ngoca' ka binè, "Lè', pong ghi' bâdâ nyai rèya, pong ghi' bâdâ nyai. Saarè du kalè bân ko' bân èkonè'na, kor ghi' èkaparlo bân nyai." Jhâ' rèng nyai panèka manabi mon bânnè ka binè kaulâ ta' mandiyâ. Dhâddhi kadhâng saarè du kalè bân kaulâ èaterraghi. Saarè du kalè èaterraghi, konè'en èaterraghi polè. Alhamdulillah. Sènga' lè', yâ, sènga' bân jhâ' sampè' rep-ngarebbhân ri'-berri' apa sènga' jhâ' sampè'. Pong ghi' bâdâ, nyai rè ta' kèra bâdâ duwâ', ghun sèttong nyai rèya dâ' polè. Arèya karè-karèna bângatowana bâ'na, embana bâ'na rèya ta' kèra atamba polè, jhâ'. Ghi' kor sampèyan siap ngaterraghi? Siap, ko'. Kor engko' ghi' parèng bârâs bân Allah, engko' siap ngaterraghi bâjâ apa'a bhâi. Alhamdulillah, sampè' sèdhâ. Sampè' sèdhâ nyai nèka. È bâkto pasèdhâna, panèka sè bâdâ ghulâ, binè ghulâ, ghi' Ka' Siput, rajina Ka' Siput, orèng sèttong lè nèka, mon ta' kalèro Bu' Lila, adâ' polè. Adâ' polè, alhamdulillah, ghulâ dhâgghâ, alhamdulillah. Èparèng sempat ngabhâktè ka orèng seppo. Èparèng napa panjhennengngan makè? Dhigghâl jhâ' caca'an rèng-parèng. Allah sè bhâkal aparèng. Allah sè aparèng. Sangkol panèka ta' nèng rè'-kaèrè, Allah sè aparèngnga. Mon Allah kadhung aparèng, bânnya'an bân sangkol eppa' bân embu'. Jhâ' atokaran polana sangkol. Todus orèng. Todus orèng. Mènta ka Allah bhâi. Mon sampèyan korang. Paham, ghi? Dhâddhi sè nomer sèttong panèka ca'na sè ghellâ' at-tamattu' bil mar'atil jamilah. Nomor sèttong polè panèka ittiba'ir rasul. Nomor tello' panèka tamaso' ca'na sè ghellâ', napa? Bâdâ sè enga', bâdâ sè enga'. Napa? Hah? Bâdâ sè enga' nomor tello'? Bâdâ sè enga' to? Adâ' sè enga' sakalè. Ya ampon. Kayak gini ya. Ghaddul basar amma la yahillun nadru bihi. Nomor tello'. Pas nomor empa' ca'na sè ghellâ' waladun sholihin yad'u lahu. Samoghâ bâ-tambâ sè sapanèka moghâ dhâddhi bâ-tambâ sè barokah, sè manfaat, sè aghuna. Jhughân moghâ-moghâ ta' ghun karo ngèdhingnga malolo. Moghâ-moghâ pas dhâddhiyâ lalampan sè saèngghâ bâdân acara panèka bâdâ ghunana dâ' ka bâdân kaulâ sadhâjâ, terutama bâdân kaulâ dhibi' ta' ghun karo otabâ acaca, samoghâ bisa ngamallaghi. Astaghfirullah min qaulin bi amalin. Akhirul kalam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.